Tere tulemast tagasi jõuelektroonika meistriklassi. Täna räägime nüüd jõuelektroonika ühest suurest trendist, milleks on liikumine aina kõrgemate sageduste poole. Ja miks see trend valitseb, mis see annab, millised on puudused ja miks seda üldse vaja on, miks on hea kõrgemad sagedused. Eelmistel kordadel rääkisime, mis asi on jõuelektroonika muundur, saime teada, et jõuelektroonika ehk muundustehnika tegeleb elektrienergia muunduritega ja väga spetsiifiliste muunduritega, mida kutsutakse ka impulssmuunduriteks. Ja see sõna impulss juba viitab, et see muundur töötab mingi sagedusega, ehk ta tekitab nagu impulsse. Ja tõepoolest, muundurid siis töötavad mingi sagedusega ja nüüd on küsimus, et milline see sagedus võiks meil olla, et meil on kaks varianti. Kas me paneme selle muunduri tööle madalsagedusega või siis paneme selle muunduri tööle kõrge sagedusega, et kuidas me neid impulsse genereerime, et ütleme, et siin on meil siis nüüd kõrge sagedus. Madalsagedus, kõrge sagedus. Ja siin tulpades siis võrdleme, millised on kummagi eelised ja puudused ja miinused. Et kõigepealt, kui me räägime nüüd madalsagedusest ja mis siis on siis madalsageduse plussid, et teatavasti on niimoodi, et lülituskaod muundurites on proportsioonis sagedusega. Kui meil on muundur, mis lülitab, mis iganes muundur, mis lülitab madala sagedusega, siis tal lihtsalt on kaod väiksemad. Võrreldes see sama muundur, kui me paneme nüüd selle kõrge sagedusega tööle, siis igas transistoris ja pooljuhis, mis seal muunduri sees on, tekib väga palju lülituskadu ja see muundur kuumeneb rohkem, nii et kasutegur siin on väiksem kui madala sageduse korral. Nüüd esimene asi on siis lülituskadu ja siis kasutegur, et siin oli siis lülituskadu efekt nii-öelda lülituskadudele. Loomulikult siis kõrge sageduse korral see on miinuseks. Kaod meil kasvavad. Nüüd järgmine efekt võiks olla, mida see sagedus mõjutab, on häiringud, elektromagnetilised häiringud. Paneme siia lihtsalt EMI, rahvusvaheline termin inglise keelest electromagnetic interference, ehk siis see, kõik saavad aru, et siin ma räägin elektromagnethäiringutest ja kuidas need häiringud siis tekivad või mis siin on probleem? Häiringud tekivad meil lülitushetkedel, lülitustransientidel, et iga kord, kui transistore sisse-välja lülitatakse, selle transiendi jooksul toimub siirdeprotsess, pinged ja voolud muutuvad väga kiiresti ja tulemuseks kiiratakse ruumi ja ka juhtmetesse elektromagnethäireid. Kui me seda sama olukorda vaatame nüüd kõrgsageduse korral, siis kõik võivad juba aimata, mis siit nüüd tulemas on, et lihtsalt sama perioodi või sama ajaühiku kohta meil on neid impulsi transient 10 või 100 korda rohkem ja siin on nagu umbes selline foon, et kiirgusfoon on palju suurem, nii et mida suurem on lülitussagedus, seda rohkem elektromagnetilisi häiringuid meil muundur genereerib.
nii et häired kasvavad ja see on jällegi miinus sageduse, kõrgsageduse korral. Nii et tundub, et sageduse kasvades kõik asjad lähevad halvemaks. Aga milleks siis ikkagi on jõuelektroonika üheks trendiks aina kõrgemate sageduste poole pürgimine? Kus on siis kasu? No vaatame nüüd, mis siis need kasud on. Et nüüd on siis vaatame siis kasulikke efekte, mida siis see kõrgem sagedus tekitab, et kõigepealt jällegi madalsageduse korral vastupidi on meil nüüd tegu miinustega. Ja kui me nüüd võtame mingisuguse tavalise elektroonika seadme, mis on meil täitsa tavaline igapäevaseade, iga päev kasutuses ja võib-olla igal ühel kuskil läpaka kotis. Et näiteks võtame USB laadija. Et mismoodi siis USB laadija töötab? Seal sees on väikene impulsmuundur, jõuelektroonika muundur, mis töötab mingisuguse sagedusega. Kui see sagedus on nüüd väiksem kui 20 kilohertsi, mida võibki lugeda madalaks sageduseks, siis paraku inimkõrv seda lülitamist kuuleb ja see tegelikult eriti meeldiv ei ole, sellepärast et see muundur ju hakkab sumisema. Ja mismoodi siis mis näoga me siis oleme, kui meil kogu aeg on USB laadija, mis põhimõtteliselt pidevalt sumiseb. No eriti meeldiv see ei ole, sellepärast et see on kogu aeg see kõrvas, tuleb sulle kõrva mingi sumin ja see tegelikult häirib igapäevaelu. Eriti kui sul öösel näiteks mobiil voodi kõrval laeb ja sul kogu aeg seal mingi pinin on. Ei taha ju kuulda. Mis me teeme? Meil on vaja sagedust tõsta inimkõrva sagedusulatusest välja ehk üle 20 kilohertsi ja siis meil see sama muundur, sama seade põhimõtteliselt lakkab pinisemast. Et sama toiteplokk, sama tarkvara, ainult et ta töötab vähe kõrgema sagedusega ja põhimõtteliselt selline muundur nüüd praktiliselt, ta teeb heli küll, aga inimkõrv seda heli nüüd enam ei kuule. Inimesed on väga rahul ja et ainukene võib-olla, kes rahul ei ole selle asjaga, on nahkhiired ja mõned muud loomad, kes kuulevad ka selliseid kõrgemaid sagedusi. Nii et see on üks eesmärk siis sageduse tõstmisel, saada lahti sellisest pininast ja sealjuures, mida suurem on võimsus, me võime rääkida rongimuunduritest 50+ kilovatti, seal selline 1 kilohertsine sagedus võib olla väga häiriv, et väga ebameeldiv ja väga vali. Et siis eesmärk on tõsta sagedus palju suuremaks kui 20 kilohertsi, et saada lahti sellest suminast. Nüüd teine, veelgi olulisem pluss või kasu, miks me tõstame muundurite sagedust, on seotud sellega, mis on muundurite sees. Et muundurite sees on meil magnetkomponendid, milleks on siis trofod, drosselid ja joonistame siia ühe õhupiluga sellise drosseli ja need siis salvestavad energiat, kannavad energiat üle, et ütleme niimoodi, et siin on meil siis üks drossel
madalsageduslik drossel ja see madalsageduslik drossel võiks välja näha siis selline. Tal on mähis, magnetsüdamik, õhupilu ja muundur töötab väga hästi. Nüüd, kui me lähme sagedusega kõrgemaks, siis tegelikult sageduse kasvades kõik need drosselid ja magnetkomponendid lähevad proportsioonis väiksemaks. Ehk siis meil on vaja vähem magnetmaterjali, magnetsüdamik võib olla palju väiksem, meil ei ole enam vaja nii suurt magnetsüdamikku, peale sellega keerdude arv piisab palju vähemast, ei pea olema enam 50 keerdu, vaid piisab näiteks 3 keerust, mis tähendab, et vaske läheb vähem, materjal läheb vähem, kogu see asi läheb odavamaks ja läheb ka palju väiksemaks. Et ütleme niimoodi, et siin näiteks see drossel töötab 100 kilohertsiga ja siis see drossel siin võib-olla on mingisugune 1 kiloherts. Mõõtmed oluliselt väiksemad, nii et sageduse kasvades magnetkomponendid lähevad väiksemaks ja odavamaks ja see annabki selle põhilise boosti või võimenduse jõuelektroonikas. Kõik muundurid ju aina me üritame teha kompaktsemaks. Jälle üks jõuelektroonika põhieesmärk, kuidas teha muundurid kompaktsemaks. Palun väga, tõstame sagedust, saame lahti pininast, kõik läheb väiksemaks, energiatihedus kasvab. Ja lõpetuseks veel üks hea omadus, mis paraneb sageduse kasvades, on muunduri juhitavus. Et nimelt, kui me nüüd võtame ühe sellise madalsagedusmuunduri ja teeme talle koormushüppe, muudame järsult koormust, siis toimub mingisugune siirdeprotsess ja siis mingi aja möödudes see siirdeprotsess möödub T-siire. Et põhimõtteliselt siis siin on meil see siirdeprotsessi kestus. Nüüd, kui meil see muundur töötab kõrgel sagedusel, siis tal kõik juhtimine on palju kiirem, transistorid töötavad kiiremini, dünaamika on palju kiirem ja kogu see siirdeprotsess võib-olla on hoopis midagi sellist, sest et tal sagedus on palju kiirem, ta reageerib kõigile muutustele kõigele oluliselt kiiremini. Nii et siin on meil T-siirdeprotsess, mis on siis 4-5-6 korda lühem. Muunduri dünaamika läheb kiiremaks ja paremaks. Ja need ongi siis need põhilised põhjused, miks meil jõuelektroonika trendiks tänapäeval on sageduse kasvamine. Et madalsagedusega tekib küll probleem kasuteguriga, aga ütleme nii, et selle vastu on rohtu. Paremad komponendid, kiiremad, et lülituskadu saab vähendada ja siis mõningad jõuelektroonika meetodid, kuidas seda lülituskadu veel vähendada, saavutada näiteks pehme lülitus, läbi pehme lülituse. Nii et selle vastu on rohtu, aga siis kõik need eelised, need on lihtsalt boonuseks ja ongi põhjuseks, miks meil tegelikult jõuelektroonikas on trendiks sageduse kasvatamine. Tänapäeva muundurid töötavad juba sadade megahertsidega ja teadlased katsetavad laboris ka seal gigahertsis lähedal olevaid muundureid, mis annab päris huvitavad võimalusi, näiteks õhksüdamikuga drosselite kasutamine, lähevad need asjad veel väiksemaks ja nii edasi. Aga selleks korraks jälle kõik, tänan kuulamast ja püsige lainel!